Ырымбур, Силәбе, Екатеринбург, Төмән, Һамар, Ҡурған, Һарытау, Магнитогорск, Пермь, Мәскәү, Санкт-Петербург һәм Өфө. Беҙҙе бөтә донъя башҡорттары тыңлай. Башҡорт Пати интернет радиоһы. Һеҙҙең ҡолаҡ эсендә. Ҡолаҡ эсендә. Башҡорт Пати. Интернет радио.